Hola chicos, bienvenidos a mi canal una semana mas. Dzisiaj w El Español Picadito poruszymy jedno z wyrażeń związanych z narodowością. Gotowi? Entonces, vámonos! serce el sueco w dosłownym tłumaczeniu oznacza robić się na Szweda, natomiast jego polskim odpowiednikiem jest udawać Greka, czyli kolokwialnie mówiąc rżnąć głupa. Są dwie teorie na temat pochodzenia tego wyrażenia, i jedna z nich, która wydaje się być bardziej prawdopodobna, mówi o tym, że kiedy Szwedzi przypływali do hiszpańskich portów w celach handlowych, niby nie potrafili powiedzieć nic po hiszpańsku, dzięki czemu łatwiej było im negocjować. W rzeczywistości jednak doskonale wiedzieli, o czym Hiszpanie do nich mówią, dzięki czemu łatwiej i taniej mogli osiągnąć swój cel. Wyrażenia tego możemy używać w następujący sposób: Note agas el sueco. Mierznik głupa. Por qué te haces el sueco y no respondes a mi pregunta? Dlaczego udajesz głupka i nie odpowiadasz na moje pytanie? Mi besino siempre se hace el sueco. Mój sąsiad zawsze udaje greka. I to już wszystko na dzisiaj. Jeśli chcecie regularnie poznawać ciekawostki językowe, to zapraszam Was co środę na mojego Instagrama, Insta Hiszpański. Do zobaczenia wkrótce. Ciao!